5 tip ar sut i fod yn fwy positif. Sgiliau Byd Gwaith. Mae meddwl yn bositif yn golygu dy fod yn gallu newid dy fywyd wrth feddwl yn bositif am bethau. Dyma 5 tip i dy helpu i ddatblygu'r sgil yma. Tip 1. Gwerthfawrogi'r llwyddiannau bach. Rwyt wedi llwyddo mewn prawf neu wedi gorffen dy restr o dysgau, ac mae amser gyda thi i ymlacio. Gwerthfawroga'r pethau bach. Fe fydd yn dy helpu i deimlo'n well am dy hun. Tip 2. Ymarfer i feddwl yn bositif. Cofio ymarfer i feddwl yn bositif am dy hun. Enghraifft, rwyf yn mynd i llwyddo. Gwna restr o dy gryfderau a gwthia'r negatifrwydd i'r naill ochr. Atgoffa dy hun yn ddyddiol dy fod yn berffaith fel yr wyt ti. Tip 3. Cwblhau dy waith. Y cyflyma bydde di'n cwblhau dy waith cartref ac asyniadau, fe fydde di'n teimlo'n well am ansawdd dy waith, ac yn ogystal gyda mwy o amser i wneud bethau rwyt ti'n mwynhau. Tip 4. Cymera saib o'r gwaith. Mae eistedd yn y dosbarth, astudio a sefyll ar oliadau'n waith caled. I osgoi straen, mae'n rhaid ymlacio. Felly ni waith mor brysur wyt ti. Cymera saib o dy waith. Tip 5. Dychmygu llwyddiant. Ceisio feddwl beth allet wneud gyda dy fywyd i wella. Yna, ceisio am gyfleoedd, dod o hyd i bethau newydd i'w wneud a gwella dy CV. Gall hyn gynnwys pryfed gwaith, gwirfoddoli, neu hyd yn oed helpu codi arian yn yr ysgol. Am gymorth pellach, cysyllta â ni. post@profi.cymru @cynllun profi. Diolch am wylio. Created using Powtoon.